laugardag. Og hér er það Pétur Arnórsson sem fær boltan og þrumar í markið. Lítið búið að leiknum, Þróttarar hafa tekið forystuna. 1-0. Skemmtilega verk í staði hjá Þrótturum sem hafa komið allra liða mest á óvart í fyrstu deildar keppninni á þessu sumri ásamt Þórsvörnum frá Akureyri. Bæði liðin, nýliðarnir í fyrstu deild leika skemmtilega knattspyrnu. Sókkjörn, Þróttur hefur hér tekið forystuna gegn Breiðablik. 1-0. Og enn á nýjöru Þróttarar í sorg og varnarmaður Breiðabliks greip til þess óvendisúræðis getum við sagt að slæma hendi í knöttin starfsettur innan vítateigs og vítaspyrna óumflýjanleg. Eins og áður sagði reyndu bæði lið allt frá upphafsmínútum að sækja stíft, leika opin eða opna knattspyrnu. Það bitnaði oft að tíðum á varnarleiknum. Er reynda að bera geta þessa fyrirliði þeirra Breiðabliksmanna Ólafur Björnsson lék ekki með þessu sinni vegna meiðsla og hafði það eflaust sitt að segja fyrir Breiðabliksliðið. Hér er það Páll Ólafsson sem skorar úr vítaspyrnunni. Þróttur 2, Breiðablik 0. Og var farið að fara stuðningsmenn Breiðabliksliðsins. Þarna reyndar ekki fyrir hálfleikurinn nema rétt hálfnaður og Þróttarar komnir í tveim mörkum yfir. En hér snúa Breiðabliksmenn vörn í svo. Trausti Ómarsson og Sigurður Grétarsson sem fær boltan þarna, leikur á varnamann og hörkuskot efst í Þróttarmarkið. 2-1 eða 1-2 fyrir Þrótt. Glæsilega gert hjá Sigurði, við sjáum þetta nú aftur. Skotvis með afbrigðum Sigurður. Í blá hornum óverandi fyrir Guðmund Markvörð Þróttara. Þróttur 2, Breiðablik 1. Og enn erum við fyrir hálfleik. Þegar komið þrjú mörk og skyndisókn hjá Breiðabliksmönnum. Það er Jóhann Grétarsson sem er kominn hátt með fyrir. Og honum er brugðið af Guðmundi Markverði Ellingssyni og vítaspyrna að sjálfsögðu. Guðmundur Haraldsson, ákveðin dómari, bendir á vítapunktinn. Þróttarar sé ekki beint ánægði með þessa þróunmála. Þeir voru konni vel yfir tveim mörkum og nú eiga það hættu að missa leikinni jafntefli og það gerist. Sigurður Grétarsson jafnar staðan. Þróttur 2, Breiðablik 2. Og annað mark Sigurðar í leiknum. Í seinni hálfleik var hart barist að báða bóga og ekkert gefið eftir og reynt að knýja fram Sigur. Hér er það Páll Ólafsson sem hefur fengið boltan og ávallt hættulegur þegar hann er kominn í þessa stöðu. Og skott og glæsilegt mark. Þetta verður að sjá aftur. Sjáum hvernig Páll leikur á varnamennina. Guðmundur Markvörður Breiðabliks á áhöfnum vík að sjá knöttinn. Fast skot upp í hornið. Þróttur 3, Breiðablik 2. Heimsmetin í frjálsum íþróttum hafa verið í